Hingka hingke office line o thanai. Office line o thangwi miya o ang norokno saya da, ani employment card khaijak hinwi. Hingke ang miya sarigo online khai paikha. Tabuk hingka hingke tini hingke office line o thangwi aro seal tok nainai. Seal tokna nango stamp togwi aro hingke aboni bagwi ang tabuk office line o thang tongo. Riska bai hingke thangliya, riska bai thangkha aro 30, 40 taka nangnai. Abo Rapido apps no download khlaiwi tabukno ang book khai ridro bike. Rapido bike, Rapido bike tongo, hingke Rapido bike bai hingke 20 rupees khe thang mano hinwi Rapido apps no tabukno install khai paidrok. Hingke Rapido bike phai tongo tabuk. Tabuk hingka hingke ang Abhaynagar bridge o thang tongo ang. Chini o barani location se rimaliya hingke Abhaynagar bridge ni location ni. Tabuk ang je book khaimani bike phaina nai tongo. Tei 2 minute bara kwrwi kha. Tabuk bike phaikhe thangnai. Tabuk hingka hingke Abhaynagar jora, bridge jora himwi thang tongo ani bike booking khaimani arono sokpainai. Finally bo sokpaikha, tabuk bono OTP number ri tongo. Tabuk hingka hingke bo helmet kaisa rikha. Naidi o helmet bo bwtwi aswk kotor, aswk khe kotorma no ano ri rikha. O Rapido chaloknai bo. Naidi ani mwkhang bai se khapiliya, mwkhang khe nukjakliya, aswk khe torkha o helmet. Bo khe bole pura bini mwkhang ni khe ekdom chikon, ano khe bole kotorma ri yaphari rikha. Mo hingka hingke o ang je thana hima jaga National Career Office ya. Omo tei kaisa jaga ganani kaisa court ni tongmo office o sogwi tongwi kha ang sai maya wngwi. Hingka hingke ah jaga kaisa wansa no swngwi ang address nakha, hingke ang finally rutugwi ah gana o no ang tabuk ani direct ang je jaga thango, thana, mane je jaga thana hin thango aro sokpaikha. Tabuk hingke ang kagoj joma rina bagwi nasing tongo. Tabuk se kagoj rok joma ri paidrok. Miya o online o employment card khaimani, and je employment card bono hingka hingke ang to kuno nangya thangwi stamp simi bui, seal simi bui nahadi hinwi sao. Ongko ta tabuk eko office line o phaiwi. Hingke phaima se tini o jaga o phai swngma se seal to tom khaina nang hingke mo employment card to seal bunani bagwi phaio. Already online o khaijak hinwi sama se. Obo amtwi khe wngya, nwng teisa kagoj joma rina nang phinai, xerox rok amtwi amtwi khai xerox khaiwi form kaisa fill up khaiwi teisa submit khaidi hinwi se sao. Hingke teisa xerox rok khai se, document xerox khai se, tai o jaga ni bo form kaisa rio chikon sasa, amono fill up khai se tak submit khaio. Tak se submit khaio, tabuk 3ta baji thangkha, hingke tabuk bo kisa wait khaidi hino, 4ta rogo mannai hinwi. Hingke tabuk wait khai tongo, tabuk oro 4ta jora naisingma tongnai, wait khaiwi. Online khaimani a kokno kok wng thangkha, ang khai mone khaikha online khaikha ba tei kunu kagoj rok joma rina nangliya, direct phai seal togwi naphainani wngna hinwi tongmale. A je miyani dogan ni a chwla je khainai bo bo amtwi hinwi sai rohor hwnkhe seal simi tongna nangnai thangwi nwng office line o tei kunu kagoj rok joma rina nangya hinwi sao. Oro phaimale kagoj rok joma rina nang phiro. Tabuk mo kagoj rok man paikha hwnkhe teisa Rapido bike bai ma thangjago nai online book khaiwi. Tamo riksa bai oro office line ni simi riksa bai thangkha Abhaynagar jora pura 40 taka, 40-50 taka le sanjaknai. Auto rok bo bwswk saimanya, hwnkhe Rapido o hwnkha hwnkhe only 20 rupees se, phai phuru bo 20 rupees. Ang waisa phano mo Rapido use khaiya kho, yango ang khwlai khwnakha, wngkha hinwi Rapido phaikha hinwi. Hai phano ang apps bo download khainai jaya. Tini khe bahai bo jani suddenly muitu manwi ri rwo, hwnkhe ang yang office line rogo aswk ko yang employment card rok khaima jaga yang SDM rogo phaijaya waisa phano hwnkhe siya hwnkhe o wngko sana bo rwngya se hwnkhe abo le Rapido da wngko Rapido bai phaikha hwnkhe aro nwng location ri rikhai se direct nini jaga sok painai hwnkhe amo kisa kaham tei price bo thik no 20 rupees bai sok pai tongphaio. Ani bagwi Rapido bai se phaisio tak bo teisa Rapido book khlai ma thangranai. So, norok nai tongdi ang kagoj thang kagoj manwi thangphuru norok bai malai sinai. Finally, tabuk signature bai seal manwi ang kagoj twlangwi thang tongo, paikha kam. Tabuk hwnkhe auto manwi rikha, dam kom khe 20 taka khaina bagwi ang tabuk thang tongo auto bai. Tabuk khe sok paikha. Ta himwi thang tongo. Rapido bai phainai hima se. Thangphuru to 20 rupees khe thangkha. Tabuk nai naimani. Takhe 35 rupees swijak. Hwnkhe 35 rupees swijak hwnkhe ba ang riksa kisa swng naiyani hinwi naimani riksa hwnkhe a office line ni simi Abhoynagar jora 50 rupees san tongo. Hwnkha hwnkhe ang bo wait khaiwi wngkha auto nasingwi auto hwnkha hwnkhe 20 rupees hinwi sai tongo hwnkhe auto bai phaikha ta. Riksa bai phaikha hwnkhe belai dam wngnai hwnkhe Rapido bai bo 35 rupees hwnkhe auto bai hwnkhe only 20 rupees hwnkhe auto bai phaikha. Hwnkhe ang aro thangmani thangphuru Rapido bai tini first time apps install khai thangmani bagwi da thangphuru ba 20 rupees wngkha saimaliya mane offer rok da mankha. Uansukha ang Rapido bai phaiphinai hinwi 35 rupees phunuk tongkha ba tei kisa kom khai da mano, kom khai mankhai ba thangnai ambai no wngya khe to Rapido no booking khai phaiyano hin tongmani auto dam kom khe ma dikha ang phaikha ta. Tabuk hwnkhe himwi tongo nok gai bara gana sogwino naikha. So tini to, tini se ani tension durung se employment card ani khaimani tini se wng se joto. Emni aswk somoi nangliya thangkhai phat phat form fill up khai joma rikhaini manbo thangkha. Amole computer bai se jotono borok wngkha rwma ba. Ang ah jaga o phano phai thangjakha, employment card ni amtwi wngkha. Jaga o office line o. Ani bagwi ang saichung thangma ba thangphuru khe kisa tom hai wngwi hinwi riska wala rok bus wngkha sana rwnglak hinwi ang Rapido bai thangmani. To tak to iko kampai ba tak to auto bai phano desma si paikha tabuk to lama rok aswk wngkha liya ani bagwi phaikha ta tak hai auto bai. Omo khe chini yang, yang bara ganani, bara ganani auto, sorry, bara ganani lama. Tabuk hwnkha hwnkhe bara gana sok paikha. Tei kisa 1 second hwnkhe sogwi sinai. Tak thangwi se mamwi songwi se mwnai ba college ni da phaikha sai manliya. Mwnai college phaiya hwnkhe mamwi rok songwi chana nangnai. Oh, finally tabuk nogo sok paikha. Fan bo current phaijak, thank God. Tasing watwi phaiphuru hwnkha hwnkhe current phaiya, current kwrwi. Ani mobile bo pura 12% se tong su. Mui rok songjak kwrwi tabuk, mui songna nango, mai songna nango. Tabuk tiboni phungo mai kisa chamani, tabuk tiboni mai chajak kho. Tei tabuk mai songwi, mui songwi mai chanai. Tei khlai tukunai. So, tinini bagwi ang finally ani kam to tini pura wngkha. So, tinini bagwi ani video bwswk wngsinai, norok bahai ma tongkha, please comment khai sadi. Tai norok je subscribe khaijak rok ani video no jodi naithokjak kha hinkhe subscribe khainani ta pokdi. So, tinini bagwi amswkno joto.